Хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас инсан ракьалда вижана гьесул хӀал бихьизе. Аллагьас лъикӀлъиги бижана, квешлъиги бижана. Цинги лъикӀлъиялда гӀадамал ахӀизе Аллагьас аварагзабиги ритӀана. Квешлъиялда халкъ гьусизе Аллагьас шайтӀан илбисги бижана. ЛъикӀлъи гьабурал чагӀазе, масала, ахираталда абадияб алжанги бижанаха, цинги квешлъиялда даимлъулел чагӀазе жужахӀги бижана. Гьеб хӀалбихьи Адам авараг вижаралдаса хадуб дуниял паналъизегӀан гьеб тӀаса унареб хӀалбихьи буго гьеб. Аллагьас исламияб диналъул хӀалбихьана. Цинги жанисел, къватӀисел тушбабаздалъунги, жанисел тушбабаздалъунги. КъватӀисел тушбаби нилъеда лъалаха, цинги жанисел тушбабиги ккола, исламалда жаниб, масала, рикьи ккезабулел. ХӀакъаб исламалдасан жодорго хасал мурадазе гӀоло, ният бацӀцӀадаб гьечӀолъиялъ, халкъ, масала, батӀи-батӀияб рахъалде цӀалел жанисел тушбабиги кколаха гьел. Гьел, масала, аварагасго абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 70-ялдаса цӀикӀкӀараб рикьиялда гьел рикьана, масала, мугӀтазилаталин рукӀана, харижиталин рукӀана, муржиатал, къадарият, батӀи-батӀиял цинги течениеби исламалда жани раккана, Аллагьас хӀалбихьулеб буго. Дагьаб цебегӀанги гьал вагьабияцаги нилъеда, масала, нилъер хӀалбихьизе гьелги тӀамун рукӀанаха, хириял диналъул вацал. Гьай-гьай, гӀарцуца гуккарал, гӀакълу гьечӀел чагӀи гьезда божулел чагӀиги камичӀо. Гьебго хӀалбихьи нилъер гьаб хӀакъаб тӀарикъаталда жанибги камулел гьечӀо. Гьанже байбихьун буго, цере цо дагьаб вагьабиязул букӀун батанани, гьанже байбихьун буго гьал муташайихзабазул. Гьеб хӀалбихьиги Аллагьас тӀамулеб буго. Гъол гӀадамазда бихьулеб буго гъозда, масала, хӀакъал машайихзабазул гӀадамаз гьабулеб хӀурматги, гьезул бугеб кӀодолъиги, гьезул къимат-къадруги бихьулеб буго. Гьанже гьазулги кӀалдибе, масала, гъоб аппетиталъул хӀацӀу багъарулеб буго гьазул кӀалдибгиха. Цо-цо чагӀазул жодоего, масала, щибниги захӀмат бихьичӀого, тӀарикъаталъул макъамал къотӀичӀого, хӀадураб, масала, гъоб гӀарабаз абулаха, гъаниматун баридатун, хӀадураб давла босизе бокьарал чагӀи раккулел руго нилъеда гьоркьор. Хириял диналъул вацал, гьабсагӀаталда гӀемерлъулел руго къватӀисел улкабаздасан ижазаялъул кагъталги росун. Цинги жудае пуланав чияс изну кьунилан абун, шайихлъи гьабизе рачӀунел гӀадамал гьанже цӀакъ къойдаса къойде гӀемерлъулел руго нилъер, масала, Дагъистаналда. Гъоздаги лъалеб батилаха нилъер чагӀазе гъоб шайихлъи цӀакъ бокьулеб жо букӀин бичӀчӀулеб лъалеб батилаха гъозда. Цинги дагьаб цебегӀан, чамго соналъ цебе Хачилаевас вачӀун вукӀана Дагъистаналде, цинги Назим Киприсийин абулев чи. ВачӀун цо анкь балелде гьев чияс, масала, 12 гӀанасев шайх вахъизавуна Дагъистаналда. Дида лъала гьезда, гьел шайхзабазда гьоркьосаб цояв шайх буго, машкиталъул жамагӀаталъ цӀогьор вугин абун машкиталдаса къватӀивги къотӀарав. ГьабсагӀатги шайхлъи гьабулев вуго гьев чиха. ГӀумруялъ КГБ-ялъул хӀалтӀухъанлъунги вукӀарав. Цинги гьаб магӀаруллъиги батӀияб миллатги бикьизабизе бажарараб хӀалтӀиги гьабураб. Цинги националистха. ТӀаде жоялъеги гьоркьоса къотӀичӀого имам Шамил какун, масала, кагъталги хъвалев. Гьев чиясе, масала, изну кьуна гьев Назим Киприсияс. Гьанже гъосул гъол Киприсияс гӀенекканани, гъосул бицулеб хабар рагӀараб мехалъ, гъов чи ккезехъин вуго, гъосул хӀакъалъулъ гъоз бицулеб буго, гьесила, масала, 70 000 капурчи бусурман гьавунила. Дуниял чороклъи цӀикӀкӀараб бакӀалдасан рикӀкӀуна, масала, Кипр абулеб остров. Щайха гъо Кипр гъос бусурман гьабичӀеб гьедин батанани? ВачӀинеги вачӀун гьаб бакӀалда, тӀарикъат малъизеги, изну кьезеги, тӀарикъаталъул аслуялда данде кколищ? Кколаро. Кколарин абулеб буго, кинабниги, масала, дуниялалда бугеб тӀарикъаталъул аслу жинде бусулеб чи ккола, масала, Халидул Багъдадияв, разияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьес абулеб буго: «من غير أصول طريقتنا فليس منا». Нижер тӀарикъаталъул аслу хисарав чи нижер чи гурин абулеб буго, масала, Халидул Багъдадияс. Гьесго абулеб буго: «Дунги, дир муридзабиги цо шагьаралде лъугьанани, цо шагьаралде анани, гьеб бакӀалда дица изну кьун тарав, масала, дир, масала, маазунги вугонани, гьеб бакӀалда дица, гьеб бакӀалда халкъалъе тарбия кьеларо, шайихлъи гьабиларо, дунги дир муридзабиги гьесул муридзабилъун рахъилилан», абулеб буго. Хисизабуна гурищ гъов Назиму Киприсияс, масала, аслу. Кин гьагъал чагӀазе, масала, изну кьолеб? Гьанже гъол чагӀи, масала, халкъалда цере шайихзабиин абун рахъун гаргадулел руго. Хириял диналъул вацал, гьедигӀан бигьаго щолеб жо шайихлъи гуро. Шайихлъи бокьиго, шайихлъи бокьиго гӀаламат буго гьев чи, масала, шайихлъун вукӀунгутӀиялъе. ГӀабдурахӀман ХӀажиясда аскӀове, къуддиса сирругьу, вачӀулев вуго цо чи, масала, шайихлъиги бокьун, гьес абулеб буго, гьелде щвезе кканани дуцайила, масала, гӀемерал тӀарикъаталъул макъамал къотӀизе кколила, мун пуланаб даражаялда вахизе кколила, гьеб мехалъ гурун дуй изну букӀунарин абулеб буго гьес. Гьеб мехалъ ХӀасан устарас хъвалеб буго гьелда тӀад, гьедин макъамал къотӀанигицин, гьеб шайихлъи бокьаралдаса нахъе азарго соналъ гьев чияс, масала, тӀарикъат гьабунаниги, макъамал къотӀани, гьеб мехалъги гъосие шайихлъи щоларила, щай гъосе, гъосул ихлас гьечӀелъул. Аллагьасе гӀоло гурелъулилаха гъос гьабулеб шайихлъи. Гьеб бугила, масала, шайихлъи щвезе гьабулеб тӀарикъат. Гьелдалъун гъов чиясе шайихлъи щоларин абулеб буго ХӀасан устарас. Азарго соналъ гьев чияс тӀарикъат хӀалтӀизабунаниги. Гьанже пикри гьабе, хириял диналъул вацал. ХӀакъал машаихзабазе устарлъиялдасан захӀматаб жо гьезие, масала, цониги букӀинчӀо. ХӀасан устарас жиндирго тӀахьазда чамго бакӀалда хъван буго, жинцайила жиндие кьурал, изну кьурал устарзабазда гӀемер гьаранила, Сайфулла Къадиясдаги ГӀабдурахӀман ХӀажиясдаги жинца гӀемер гьаранила, кьоге гьеб дихъе тӀарикъат, дун нужеца, масала, дир бугебщинаб магӀишатги нужее тела дица, дир бугебщинаб боцӀиги гьебги нужее кьела дица, дун бегьулеб батанани цо нохъедаги виччан Аллагь рехсезе дунго дидаго тейин абун, гьардун жинца чамги кагъат хъванилан абулеб буго ХӀасан устарас. Къуддиса сирругьу. ХӀусейнил МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, ГӀуриса КӀудияс, 30 соналъ жиндие кьураб изну, масала, ижаза бахчун буго гӀадамаздасан. Гьеб мехалъги изнуялъул кагъат букӀунги гъос цониги чиясда тӀарикъат малъун гьечӀо, хадув амру бачӀараб мехалъ, гьанже къватӀивахъайин абун амру гьабураб мехалъ, гьеб мехалъ гурони гьес жиндирго, масала, устарлъи гьабун гьечӀо. ХӀамзат устарас, къуддиса сирругьу, 19 соналъ бахчун буго жиндихъего, масала, тӀарикъат букӀин. Гьале нилъеда цеве вуго нилъер кӀудияв, СагӀид Афанди, къуддиса сирругьу. Гьев чиясул гьале гьабсагӀатги нуж, масала, КӀикӀуниса ГӀали лъаларев чи нилъеда гьоркьов ватуларо. Чам нухалъ гьев КӀикӀуниса ГӀали Нечаевкалдаса кӀудиясухъе гьес витӀарав, гьеб изнуги кьоге дихъе, гьеб нахъеги босейин абун чам нухалъ витӀарав нужеца гьев ГӀали-хӀажиясда, КӀикӀуниса ГӀали-хӀажиясда цӀехе. Цеве нилъер муфтилъун вукӀарав КъолецӀмаса ГӀали-хӀажияв. Гьес абули, гьес гьабсагӀатги бицулаха, гьев гьабсагӀат чӀаго вугоха. Цо нухалъ жив щванила Бакълъухъа кӀудиясухъе. Гьанже гӀодовги чӀун гьадин бетӀер кӀибикӀулеб букӀанила гьес. Гьес абулеб букӀанила: «АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугоха, гьав СагӀид гьаб бакӀалда нилъеда аскӀов вати». Гьагъадин абулеб букӀанила. Хадуб абунила, цевеги чӀун, накабаздаги чӀун, масала, гӀод-гӀодилаго гьаранила, жинда, масала, гьеб тӀарикъаталъул изну жиндидаса нахъе босейин абун. Гьеле унго-унгоял шайхзаби, хириял диналъул вацал. Гъоб МухӀаммад ЯгӀсуби, дида цо бакӀалда хъван бихьана, МухӀаммад ЯгӀсубиясухъе изну кьунила ХӀасан устарас, изну кьунила, масала, таважжугь гьабизе. Гьесул рекӀелъ бакканила цо дагьаб гъолда гьеб бокьиялъул асар. Гьеб мехалъ кӀиго соналъ гьесдаса гьеб нахъе босанила ХӀасан устарас. Гьеле гьеб бокьарал чагӀазе кьолеб жо шайихлъи гуро. Гьеб бокьарал чагӀи, масала, гьеб бокьун шайихлъи щварал чагӀи, гьел ккола гьереси шайихзаби. Хириял диналъул вацал, гьаб къватӀиса изну кьунин абун кагъатги босун, яги, масала, жиндихъе изну кьунин рачӀунел чагӀи, гьезда нуж божуге, хириял диналъул вацал, щив чи гьев ватаниги, лъица гьесие изну кьун батаниги, нуж гьелда божуге. Цинги гьел гьересиял, масала, кагътал кьолел чагӀи нижееги предлагать гьабулеб букӀана. Гьале гьав АхӀмад-хӀажиясухъ гьабсагӀатги буго, масала, Накъшубандиял тӀарикъаталъул ва цинги Маккаялдасан цояс кьураб. Масала, гьаб нужеда чамгиясда лъалев ватила Даби, просто машинаялъул шофёр вугоха, гьесухъеги кьун буго изну. Нижехъги, масала, Сириялда нижееги предлагать гьабулеб букӀана изну. Гьеб жо буго, хириял диналъул вацал, гьел жалго хӀакъикъияб тӀарикъаталъул агьлу гъол рукӀунгутӀиялъ, жудорго цӀар, жудорго влияние халкъалда жаниб тӀибитӀизе бокьун, гьал нилъер чагӀазул гъоб аппетиталъул, гъоб хӀацӀуялъул кӀал цӀураб гӀадамал нилъерги рукӀинлъан рикьулел кагътал. Гьел чагӀазда, хириял диналъул вацал, нуж божуге. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, аслуги щулияб. Киналниги, масала, шартӀалги тӀубараб, щулияб кьибилги ракьалъ, масала, щулияб кьибилги бугеб тӀарикъатги, тӀарикъаталъул устарзабиги нилъехъ руго. Нилъее хӀажат гьечӀо къватӀиса изну босарал чагӀи. Гьезде нилъ хӀажат гьечӀо, дир хириял диналъул вацал. Гьале гьаниб Сайфулла Къадияс хъвалеб буго ХӀасан устарасул кагътида, дица цо чанго мухъ цӀалила нужее. ХӀасан устарас хъвалеб буго: «وقد يخبرنا أن واحدا من المشايخ المكيين قد أذن كذلك لواحد من الداغستانيين». Цо-цояз бицулеб бугила, Маккаялъул цо-цо шайихзабаз жодое изну кьунин абун бицулеб бугилаха. Мун жиндир Дагъистаналда вугев халифа вугинги абунила жинда. Цинги гьединаб масала, тӀарикъаталъул имамзабазул истилахӀалда рекъон гьев хӀакъикъияв чи вукӀунищин абулеб буго. Шайих лъугьунищила гьев чиясул. Сайфулла Къадияс хъвалеб буго: «نعم، يصير بمثل ذلك مرشدا إلى طريق الشيطان». БитӀараб бугилаха, гьединал жалазалъун гъов чи лъугьулаха устар, амма шайтӀаналъул нухалда халкъ тӀобитӀулев устар вукӀунила гьев. Цинги, لا إلى الطريقة والحقيقة وطريق الهادي إلى الرحمن, гьев, масала, хӀакъикъияб тӀарикъаталдаги, хӀакъикъаталдаги, Аллагьасул нухалдаги гӀадамал тӀоритӀулев чи гъов вукӀунарила. Гьал къоязда дун дандчӀвана цо масала, гьеле гьевго масала къватӀиса жинде изну щваравин абун гаргадулев чиясда аскӀове. Цинги гьасулгун дица, масала, кӀалъай гьабураб мехалъ, гьав чи вуго, ХӀасан устарас жиндирго гъоб «Танбигьу саликин» абураб тӀехьалда хъвалеб буго, бищунго захӀматаб жо бугила, гӀилмуялъулъ, масала, цереги тӀурал, кутакалда мутабахӀируналха, гӀилмуялъулъ кутакаб гъваридаб лъайги бугел. Къаси-къад чӀечӀого, масала, гӀибадатги гьабулел, напсги квегъизе кӀолел гьагъадинал чагӀацаги гьересияб шайихлъи гьабураб мехалъ, гьеб мехалъил гӀемераб халкъ хӀакъав устарасухъе инчӀого хутӀулеб бугила. Гьересияб гьединал чагӀацаги, масала, устарлъи гьабизе байбихьараб мехалъ, хӀакъикъияб изнуги гьечӀо. Гьанже гьав дун дандчӀварав чи дида лъалаха, Ливаналдасан. Гьасул цо 10-13 соналъ цеве гьав Ливаналда ун вукӀана, цо анкь бана гъува цинги вачӀана. Гьелдаса хадув гьесда жиндирго устар вихьичӀо, цинги гьанже цо нухалъ инеги ун, уже гъоб ижазаги босун вачӀунев вуго гьав чи. Кагъатги босун, ижазаги бугила жиндихъин абулеб буго. Гьанже хабар ккараб бакӀалда гьас абулеб буго, жиндихъ кӀиго тӀарикъаталъул изну бугила, дица абуна цинги, дур эменги, масала, гӀуриса кӀудиясухъ вукӀана. ГӀуриса кӀудияс 30 соналъ бахчун буго. Цинги хӀакъикъияб амру гьабун хадуб гурони гьабун гьечӀин абураб мехалъ, жинцайила гьеб тӀарикъат малъи тезе гьечӀила, устарлъи гьабизе бугила жинца, бетӀер къотӀулеб бугонаниги. Жинца гьеб устарлъи гьабизе бугин абун. Дица гьасда цӀехана, масала, духъ рифагӀияб тӀарикъат бугин абулеб буго дуца, къадирияб тӀарикъат бугин абулеб буго, гъолъул шайх вугин абулеб буго дуца. Дица абуна гьасда, дуца гьеб рифагӀияб тӀарикъаталъул аслаби рице дида. Чам аслу бугеб гьеб бицейин абуна. ШурутӀал рукӀунин абуна. Гуро, дица абуна, аслаби рицейин абуна дица. ШурутӀал цӀехолел гьечӀо дица, аслаби цӀехолел руго, аслаби рицейин абуна дица. Гьеб жинда лъаларила. Гьа, дица гьанже хадуб буго, гьеб жинда лъачӀин абун дуца гӀадамаздаги бицилахъе. Дица абуна, бицизе бугинхайин абун. ЛъикӀ буго, хириял диналъул вацал, гьанже гъоб тӀарикъаталъул аслуго лъачӀев чияс кин тӀарикъат малъулеб? Масала, гьав чияс гьеб тӀарикъаталъул цониги макъам къотӀун гьечӀо, 13 соналъ цебе цо азкарал малъун руго, гьелдаса хадув устар вахъун вуго, гьесул мисал буго, воржун гьаниса, масала, Маккаялда арав чи гьаваялдаса. Маккаялда щун гьечӀо хӀакъикъаталда гьев, гъоб устарлъиялда щун гьечӀо. Гьанже гьагъа Маккаялда воржун арав чияс, гьаниса, масала, нухдасан, битӀараб нухдаса Маккаялда щвезегӀан нилъ кин рачулел, нух бихьичӀев чияс? Хадубги гьев чияс абулеб буго, гӀазаналлагь, Аллагьас цӀунегиха, гьеб тӀарикъаталда жаниб бищун квешаб бидгӀайин абизе кколеб жо буго. Масала, гьес абулеб буго, гьеб тӀарикъатила, жинцаго тӀарикъатги малъулеб буго, гьеб тӀарикъатила батӀаго аварагасдаса бачӀараб жо гурила гьеб. Нахъа ругел цинги 300-400 сон ун хадуса, тӀоцебе тӀехь бачӀанила тӀарикъаталъул Къушайриясул. Цинги нахъа букӀараб жо бугила, гьел машайихзабаз ургъараб жо бугин абуна гьас дида. Дица абуна, гӀакъидаталъул ашгӀариясулги, гӀакъидаталъул имамзабазулги кинабниги жо гӀакъидатги иман аварагасдаса бачӀана. Ункъабго мазгьабги, масала, шаригӀаталъул, исламалъул, гьел щуябго аслуги, гьелъул мухӀканлъиги нилъер имамзабазул, гьебги аварагасдаса бачӀана, гьединго, масала, накъшубандияб, шазилияб, къадирияб тӀарикъаталъул гьел имамзабазулги, исламги, иманги, ихӀсанги гьездаса бачӀана. Кинабго жо аварагасдасан бачӀараб бугин абун жаваб кьун дица. Гьанже пикру гьабе, хириял диналъул вацал. Жив къадирияб тӀарикъаталъул шайх вугинги абулеб буго. Къадириясул Сиррул Асрар абураб тӀехь буго къадириясул, ГӀабдулкъадир Гиланиясул. Гьес абулеб бугелъул гьеб тӀарикъаталъул шайх вугила живин абунха. Гьеб тӀехьалда мухӀканго хъвалеб буго. ГӀали асхӀаб, разияллагьу тагӀала гӀангьу, анила аварагасда аскӀове, абунила аварагасда: «Я Аллагьасул Расул, дуца дида малъа бищун бигьаяб, бищун дун хехго Аллагьасде гӀагарлъулеб нух». Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Жабраил малаикасда цӀеханила, Аллагьасда гьаранила. Аллагьасул рахъалдаса вачӀун Жабраил малаикас аварагасда малъанила тӀарикъат, цинги ватӀаго чӀезавун, цинги аварагас ГӀали асхӀабасда цин ватӀаго малъанила, гьелдаса хадуб асхӀабзабиги данде гьарун гьенибги малъанила. Гьанже гьас пикру гьабеха, жиб къадирияб тӀарикъаталъул шайх вугинги абулеб буго гьас. Аварагасдаса бачӀичӀеб тӀарикъат бугинги абулеб буго. Дица гьасда абуна, гьеб масала гьединаб суннатаб батанани, щивизеха мун гьаб бакӀалдаса вахъун Ливаналда щвезегӀан арав? Щай дуца тӀарикъат малъулеб? Гьеб суннат, гьеб аварагасдасан гъобаса бачӀараб гьечӀониги, нилъеца гьабизе бегьулелъул. Дуца, нужеца пикри гьабе, хириял диналъул вацал. Гьеле гьединал жал гьабулел чагӀи нилъеда гьоркьор камулел гьечӀо. Цинги гъос дие бачана цо хӀадис, аварагас аскӀове вачӀун вугила, гьанже тӀубараб дица абизеги абуна гъосдаха, гьанже дудаги вагьабияздаги гьоркьоб батӀалъи щибха хутӀарабин абуна дица. Аварагас аскӀов вачӀун вугила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо чи, гьес цӀехун бугила фаризаяб какалъул, фаризаяб кӀалалъул, хӀажалъул, цинги закаталъул. Хадуб гъов чияс абун бугила: «Гьал гӀалайя гъайругьа», цоги жо дида тӀадаб бугищин абун цӀехун бугила. Аварагас абун бугила: «ГьечӀила дуда, илла ан татӀаввагӀа», дуца суннат гьабунани гугуранани илеха. Гьанже гьаб хӀадисалдасан гьас босулеб буго тӀарикъат суннатаб бугин абураб жо. Дица гьасда абуна, дуда, масала, хӀадис гӀилмуялъул истилахӀ-къагӀидаби лъалел гьечӀо. ХӀадисал рукӀуна, масала, гӀамма магӀнаялда рачӀараб, амма хасса магӀна толкование гьабизе кколел. Хасса магӀнаялда рачӀараб гӀамлъулелги рукӀунел хӀадисалги аяталги. Гьедин батанани, гьеб щуябго как, щуябго аслу гуронани тӀадаб батичӀони, дица гьесда абуна, эбел-инсул хӀурмат гьабизеги тӀадаб гьечӀо гьедин батанани. Масала, дуда аскӀов вакъун холев чи ватанани, гьев чиясе квен кьезеги тӀадаб гьечӀо гьедин батанани. ЛъикӀалдалъун амру гьабизе, квешалдаса нагью гьабизе, гьебги тӀадаб гьечӀоха. Чам нус-нус Аллагьас фарзал руго нилъеда тӀадкъан гьел щуялго гурелги. Дуда, масала, гьеб хӀадисалъул магӀна битӀун бичӀчӀун гьечӀин абун дица гьесда. Гьеле гьединал чагӀи раккулел руго, хириял диналъул вацал. Дица гьеле гьаниб ГӀабдулкъадир Гиланияс, къуддиса сирругьу, къадирияб тӀарикъаталъул устарин абулеб бугелъул гьес. ГӀабдулкъадир Гиланиясул хӀакъалъулъ хъвараб Къалаидул Жавагьир абураб тӀехь буго. Цинги гьале гьав АхӀмад-хӀажиясухъги буго, Буйнакскиялда гъо ГӀабдулкарим гъубаги буго, дихъ щвечӀо гъуб, дица гьаниб босилан гьеб. Гьеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул хӀадис бугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рухӀ бахъилелде, хвелалде цебе цо чияс ахирисеб «Ла илагьа иллаллагь» абураб калима абунани, гьев чи алжаналда унилан абун аварагасул хӀадис бугила. Гьаб ГӀабдулкъадир Гиланияс абулеб жо буго. Гьанже гьеб калима гьеб ракӀалде бачӀунанила гъов чиясда, жиндир иснад, силсила хурхарав чӀагояв шайхасдасан босараб гьечӀонани. Гьединго ГӀабдулкъадир Гиланиясул тӀехь буго, Сиррул Асрар абураб тӀехь буго. Гьеб тӀехьалдаги хъвалеб буго, хӀаж букӀунила, масала, шаригӀаталъулги, хӀаж букӀунила тӀарикъаталъулги. ТӀарикъаталъул хӀаж, ва амма хӀажжу тӀарикъати, тӀарикъаталъул хӀажин абунани, фазадугьу ва рахӀилатугьу. Гьеб тӀарикъаталъул цадахъ нухда босизе квенги рекӀулеб жоги, ай бищун чара гьечӀеб жо бугоха, масала, хӀаж борхизе кканани, тӀадаб хӀаж борхизе кканани. Гьеб тӀарикъаталъул, масала, кваналеб жоги, рекӀулеб жоги, алмайлу ила сахӀиби талкъини ва ахзу мингьу. Гьеб бугила зикру малъулев чиясдахунги гьетӀун гъосаса тӀарикъат боси. ХӀаж фарз бугоха. ТӀарикъаталъул, масала, тӀарикъаталъул хӀаж буго, масала, хӀакъав устарасдасан тӀарикъат боси. Цинги АхӀмаду Зарканияс абулеб буго: «АтӀигӀуллагьа ва атӀигӀур расула ва улил амри минкум» абураб аят буго, Аллагьасеги аварагасеги тӀад тарал чагӀазеги мутӀигӀлъейила амруялъул бетӀергьабазе. ХӀакъаб агьлуялъе тӀад тарал чагӀи гьеб аяталдасан бичӀчӀулеб буго, масала, гьеб тӀарикъаталъул муршидзаби ругин абулеб буго аш-шайх АхӀмад Зарканияс. ШагӀранияс, масала, жиндирго тӀахьазда хъвалеб буго, цо чияс, масала, 1000 тӀехь гӀилмуялъул рекӀехъе гьев чиясда лъалеб батананиги, хӀакъав муршидасул квер кквечӀонани, гьесул тӀарикъаталдаги лъугьинчӀонани, гьев чийила Аллагьасдахунги аварагасдахунги гӀасилъарав чи вугилан. Цинги 1000 тӀехь гъов чиясда лъалеб батананиги. Цинги ункъавго мазгьабалъул, масала, имамзаби тӀадрекъан, дица цо чанго рагӀи цӀалила гьаб. Гьаниб хъвалеб буго, балагье, дир хириял диналъул вацал. Гъол чагӀаца, масала, суннатаб бугин абулеб бугелъулха тӀарикъат. Гьаниб хъвалеб буго: «والسلوك والرياضة والمجاهدة فرض عين». ТӀарикъаталда лъугьинги, напсалда данде къеркьей гьабиги, гьебила фарзу гӀайн, фарзу гӀайн щибав чиясда тӀадаб фарз бугила, Аллагьас бацӀцӀадаб ракӀ кьечӀевщинав чиясе. كما ثبت ذلك, гьеб гьедин фарзу гӀайн букӀин бачӀанила, чӀанила عن كثير من علماء الأكابر المتقدمين, цере рукӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаздасан. Масала, хӀанафи мазгьабалъул Ибну Гьумам, Ибну Шибли, Шарнабули, Хайруддини Рамали, ХӀамави, гьезда релълъарал хӀанафия мазгьабалъул имамзабазги абунила гьеб фарз бугин абун. ШафигӀия мазгьабалъул гӀалимзабазул султӀан ГӀиззу бну ГӀабдуссалам гӀадинав, имам Гъазали гӀадинав, Субкияв гӀадинав, Жалалу СуютӀияв гӀадинав, Шайхул Ислам Закариял Ансарияв гӀадинав, Шигьаб ибну ХӀажар гӀадинав, гьезги абунила, масала, фарзу гӀайн буго гьеб, масала, сулукаби, тӀарикъатаби. Маликия мазгьабалъул цинги Абул ХӀасан Шазилияв, Абул ГӀаббас Мурсияв, цинги Ибну ГӀатаиллагь, Ал-ГӀариф ибну Аби ХӀамзат, Насируддин Зарукъи, гьел кӀуди-кӀудиял имамзабаз, цинги хӀамбалия мазгьабалъул гуро. Маликия мазгьабалъул имамзабазги гьеб тӀадаб бугин абунила. Имам АхӀмадил мазгьабалъул цинги шейх ГӀабдулкъадир Гилани, Фахрул Ислам, шейх ГӀабдуллагь Ансари, Ибну Наджар, гьезда релълъарал цинги кӀуди-кӀудиял хӀанбалил мазгьабалъул, АхӀмадил мазгьабалъул имамзабазги тӀадаблъун гьабунила гьеб. Балагье, гьаниб хъвалеб буго цинги: «فإن هؤلاء الكرام», гьал къимат-къадру бугел гӀадамал, «بعد التضلع من علوم الظاهر», загьираб гӀилмуялъ гӀорцӀун хадуса, «اشتغلوا بتحصيل علوم الباطن», гъол машгъуллъанила батӀинаб гӀилму щвезабизе, гьеб балагьанил тӀалаб гьабунила гьез. Цинги гьез гьеб тӀалаб гьабунилаха من أهلها, гьеб гӀилмуялъул агьлуялдасан, والخدمة, гьездахун гьалмагълъи гьабун, ай муршидзабаздахун гьалмагълъи гьабун, гьезие хъулухъ гьабун, гьездаса тӀарикъат босун, гьездахун, масала, игӀтикъадги камил гьабун, гьезги хӀалтӀизабунила гьеб тӀарикъат. Ункъавго мазгьабалъул имамзабаз. Гьанже гьелдаса хадуб, хириял диналъул вацал, гьев чи, гьагъаб жо бицунев чи, гьев чи хӀакъикъаталда тӀарикъат гьабулев чийищ кколев вуго, тӀарикъат биххизабулев чийищ вугев? Вереха, хириял диналъул вацал, нужедаго гӀенеккулездаги абе, гьел, масала, гьереси шайихзабазда нуж божуге.